Upo le pese le whaka sāwhai mai e le lei me uma wa ia Yesu. A whakasi mai wa while mu. Wa songa ori ori ngere o loko ia Yesu o ia whaola ia kiau. O lau lea pese whao. Whai mai le kara le whai salamu lo ngangai e whamangu aku ia Yehova. Mea kufoi e kongi ia kiau e whamangu longa sofa pa ia. Lo ngangai e whamangu aku ia Yehova au a foi nge ngalo se me kasi o aka mea lofu. O leo wa kako o whanga poko poko. Sua lo ma wakia nge. Awa wa ia le kai hao wa ia le onga le aso. Wa ia lunga wa ia le lo wa ia fale. Wa ia fafoi pa ia upu ia fale o. Wa le aise whasapi lima. Wa le aise pisa. Wa le aise sipa. Awa wa likia maoko whaiva. Wa ngā karikari a foi le ngā kai fale. Awa leo ma kamalu a inga sa kangaloa langi. Ai ma kaia a inga sa saumangi. Ai leo le mangaku. Ma ke kau kala ma le fai keke. Awa leo malu maungu le fungakia. Mangaku leo lo loko. Le maoka le kui mangua fe mai a roa ko le kenge o singa le saele. La sia le pai mo mua fa pe nga upu kulau. Se vali aku ngala sia leo le pai lo lua fa pe nga upu kulau. Ngalu a se ia pai le pai valu. O ko kuli leo le kenge fa pe nga upu. Kulau la wa fionga le kui mangua. Kulau lo maoka e pai valu. Kulau. Kulau mau kai fia, kulau la fia. Kulau malai kawabe. Kulau malai al koko. Kulau mayanga ba ipu mau fa. Ka fanga mangu. Makavai maloko nge. Alokoa mamulvai. Le au opo makiki kongoa. Sualo mavakiang he. Pa ia le kumalo. Wale fio ainga sa kuala malalaku kama. Fio kaulangi mana makua. Malu mayo e ngangayolo malongi ku. Lau fikalenga ku sawa ilu. Le fale anga. Apolo e fa e meisi o kangaka o le vavau. Liu ale vai singa fakulua le aku le fionga le keke fonga le sunga le laule le male toa. Fionga le fonga fikalai le sunga le pali. Sui kai mar sui kai fongo. Kwa au mafumalu. Sui fa olioli a war sa folau. O la fa totua ile tua sa mo tas. Paya wa kama malako wa inga malako kama. Le usonga ku mua mapule. Kwa malaka wa inga le kai male va fonki. Inga fa se fulu male moku sa. Tama makua mal fa swanga fa kui mkoko. Upu ya sua male vai fangua fo mai kulangi. Kwa malaka wa sa ole male laungi sa male lauki sa elua. Fio ngai mapu. Tio la nga mkasi va koi mkoko. Kamol mngokele. Pa ia nga leo kiki kongoe le kupua mo le la o ngai. Le pa ia le foi mapu le ko e per fkalenga le fale mangongo. Faki mangalo le ava ngai sale murianga. E sei o liwangi. E fa nga kale fa lo ma wolunga. Le luma va si le o yo lumanga. O le ava fa mai asi e kale lo ngafa. O le ava fa mai mamala e mamanga. O le ava fa mai ngalo fia i le kanga loa ma pava. Po i lua i le akali o pava. Onga o le leu sikai ma le anga. Ainga koe sa le ava koe so lua le kama. O le ava fa mai. Ako koe le lukua e fa ifo le langi ko lua. O le ava fa mai koe fa nganga finga e fa ifo le langi ko iwa. O le ava fa mai ngako koe le koafa e fa ifo le moanga. Ava fa mai fa la lai pai. Ai sili fau. O maoka malawa. Ava le soonga sukia, le soonga kala. Se ia va ngau fkaro lo hai pule makumua. E malu ai le ngā luenga ma le feau le kua. Sila lofi, sila lea. Sila anga kongu mai le ofionga keki fongo. Tau kala le maulunga leo, ava o le alika eo, ava o le usfalo alo. Ava o le amanga iyo o le kako ofisanga inga i ngai kai ao. Le mawhainga kwhai kau, le mawhai kaulia, whaaloalo maulunga. Se fulu lupe singa, se fulu lakasi.
Se fulu makimaki mai vasa. Lua se fulu ava kungase o umaonga. Mango fala. Ea fai e pule fiu a walava makoe le fasoa. Au le ianga i hakul fasoa fiu kai le usunga li. Fenga inga mo le upu folfola. Le whanga ma wharesela o oe alea. Se kula i fulau fionga masinga muailu. E masinga lupi. Le whanga ma wharesela o oe alea. God is good. All the time. Ja, zo is het. O le anga ka wave ai mua mere lang. Wa o faao i fa penga kusol malenga madikova impo. Ava le rep. Wa la fionga kai o sangi. Ia ava le rep por sunga les fa fenga. E ma vai for ka ko iri ki o mone. Ava le rep por les sunga fa fenga. Ava leo lei po lesi whawhengainga. E mangui ai kakou. Ma singa kau kuanga e koe kū mai ia. Ka i hawher whai whiau. Ava leo lei po lesi whawhengainga. Whailo mai ape ao. Rea makua i. Ia o eisisi. Ia. Fai va pule au fai va falo. Ai o kako ku malo. Ia. Da vale o ripo wa le fa fi mai. Ali kaya o malo falo. Da vale o ripo wa le fiongali, kai fongoli. Ai nga fa ko le ko sa mo kas. Ava le rei po wala fionga fong kalai mo. Ava le rei po wala fionga su ke kai, ngi sa mi ko ngai. Ava le rei po wala fionga su ke fong mo fionga kalut. Ava le rei po wala kamal ka ko ku malo o e alea. La fiscale que kusavru. Ia. Eu vou kinga o do missionale. A missionale foi ile ale. Ai ngor fa ko ko ile ko sa mo kasi engafa marki unga o loa e uiang kausu en loa la wa fionga mo pola avale le ipo le fionga. Ava lo ko o le afai ma va o sol fai nga malanga pa kai fa ko fa la ia fa kai mo